Tiga. Testing, testing. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Boleh dengar tak suara saya? Boleh doktor, boleh. Okey, baik, thank you. Okey, Assalamualaikum, selamat pagi kepada semua peserta. Okey, untuk hari ini kita akan ada satu sesi 1 hour session
just a little bit on teaser regarding our upcoming workshop lah this end of this month on 26. Okay. Okay, berkenaan dengan work related fatigue management workshop. Okay, so pemilihan topik dan juga timing rasa saya memang sangat sesuai lah di bulan puasa ni. Okay, so bulan puasa and then you all akan bercuti untuk hari raya nanti. Okay, so fatigue is one of the main problem yang saya rasa semua kita akan hadapi. Okay, sebenarnya bulan puasa dan cuti yang akan datang nantilah untuk cuti raya. Okay, so kenapa saya pilih topik ni? Okay, disebabkan jarang, okay, tak ramai yang bawa topik fatigue dan demand yang tinggi daripada industri. Okay, banyak kes-kes terutama untuk commuting accident, okay, driver, okay, even kalau you ada aware dengan latest kes-kes dekat luar negara, okay, contoh dekat Indonesia yang terbaru, ada pilot tertidur waktu tengah dalam flight, pilot dan co-pilot, dan juga kematian petugas pilihan raya hampir 70 orang disebabkan extreme fatigue. Okay. Okay. Sebelum kita start, saya akan tunjuk satu video dulu. Okay, so this is common, sangat-sangat selalu kita jumpa. Okay, driver, okay, you drive and then you terlalu penat tertidur ataupun ada microsleep. So antara punca utama accident lah dekat Malaysia, okay, microsleep, terlena. So disebabkan bila you driving, okay, bila you drive, you bawa kereta terutama long distance, plus bila ada contoh musim perayaan, okay, musim perayaan, so traffic jam teruk, okay, traffic jam, so daripada maybe distance you ambil dalam 2 jam, you boleh go up to sampai 12 jam, okay, macam last year saya pun alami, okay, 14 jam daripada Melaka ke Penang. So bila musim perayaan, so you nak berhenti dekat RR pun tak boleh, okay, disebabkan terlalu penuh. So you pun proceed jalan, okay, jam, jalan sampai satu tahap sudah terlalu mengantuk, okay, terlalu mengantuk. So you try push. So yang tu menyebabkan ada a few yang sampai terlena. Satu. Yang kedua, microsleep, okay, disebabkan tak dapat rehat yang cukup dan recover yang cukup apabila drive untuk long distance. Okay, so untuk tahun 2024, so banyak faktor-faktor yang akan contribute terhadap work related fatigue. Okay, satu disebabkan banyak industri yang akan start dia kurangkan pekerja, okay, untuk cut cost, dan pekerja yang sekarang ni terpaksa cover, okay, kerja lebih masa, shift, OT and so on. Yang kedua, terutama dekat sistem kesihatan Malaysia, okay, dekat kita KKM, okay, dekat fasiliti kesihatan,
Memang dah keluar berita, okay, shortage of doctors, nurses, okay, kekurangan tenaga kesihatan menyebabkan okay, current okay, workforce pekerja sekarang terpaksa kerja lebih masa. Okay, kerja lebih masa, okay, double shift semua and so on. So yang itu akan risiko untuk dapat fatigue at workplace. So kalau fatigue ni orang selalu cakap disebabkan kurang tidur. Okey, kurang tidur. Yang kedua, kadang-kadang cakap disebabkan tak cukup rehat. Tapi kalau kita cerita lebih detail, kita akan tahu banyak faktor mempengaruhi. Okey, yang tu akan saya kupas dalam seminar untuk hujung bulan ini nantilah. Okey. So dalam seminar work related fatigue untuk one day session, kita akan ada 4 modul. Okey, 4 modul. Okey, modul 1 kita akan cerita mengenai apa itu fatigue. Yang kedua, physical and mental fatigue. Yang ketiga, stress and fatigue. Okey, so yang ni semua berkait rapat. Okey, adakah kita stres? Kita akan dapat kelesuan ataupun you penat bekerja ataupun otak you dah memang dah jam, dah kerja lama, dah terlalu banyak fikir. Okey, kita ambil contoh, bila you drive, adakah you stress? Tak stress. Tapi you akan tetap dapat kelesuan, okey, kelelahan melampau. Bila you stress, you akan lebih mudah untuk dapat masalah fatigue. Okey. Modul 2. Okey, modul 2 kita cerita mengenai sleep physiology. Okey, pasal tidur. Tidur ni pun kita ada dia punya details dia. Okey, berapa stage tidur. Okey, berapa lama, berapa cycle. Yang kedua, okey, circadian cycle. Yang ni pun antara topik yang jarang kita dengar. So, apa hormon dikeluarkan? Okey, apa fungsi lampu dan sebagainya. Dan ketiga, penyebab fatigue di tempat kerja yang common lah. Okey. Okey, modul 3 kita cerita mengenai effect of fatigue terhadap performance, okey, terhadap performance kerja. Dan yang keempat, influence of lifestyle. Okey, apa efek gaya hidup? Okey, dia dah tidur cukup, rehat cukup, tapi dia buat apa? Okey, dia ada bersukan, extreme sport. Okey, dia ambil dadah, alkohol, smoking and so on. Dan modul 4, this is the last modul, dia akan summarize all the 1, 2, 3 modul lah. Okay, dia akan go through sampai fatigue management. Dan last kali, you dah tahu semua pasal basic, okay, background fatigue, barulah you akan masuk kepada fatigue risk management system. Yang ni yang akan buat dia punya details polisi sampailah dia punya training improvement soalan lah. Okay, kita pergi kat contoh untuk modul 1, apa yang saya akan cerita nanti. So, the first thing you have to know is apa itu fatigue. Okay, apa itu fatigue? So, fatigue ni adalah kesusahan, okay, impact physical and bermaksud dan atau mental. So, boleh jadi fatigue sebabkan physical ataupun mental ataupun kedua-duanya sekali. Okay. So dia punya result dia akan menyebabkan apa? Okay, satu, dia akan mengganggu performance. Okay, so you akan kurang alert. Okay. Yang kedua, okay, you akan tak boleh nak perform di tempat kerja, you tak boleh nak interact as normal as usual, dan juga you akan mudah untuk okay, terlena. So akan mengganggu you punya waktu siang. So yang itu adalah secara umum definition untuk fatigue. Okay. So kita ada dua, physical and mental. So yang mana satu? Physical, mana mental? Okay. Contoh macam ni lah. Okay, you kerja office. Okay, you all kerja office. Okay. Masuk pukul 8. Okay, bulan puasa ni, bulan puasa dah sahur semua. Masuk pukul 8, balik pukul 4. Okay. So, bila you perasan bulan puasa, pagi you akan segar. Okay, segar. Okay, sampai pukul berapa. Kemudian start rasa mengantuk sampai penat. So, you boleh guna alasan bulan puasa. Tak makan. Tapi kalau waktu biasa,
Okey, bulan biasa, hari biasa, okey, you kerja office, kemudian penat. Okey, you cerita dekat member. Bro, aku penat lah bro, ngantuk ni. Okey, kerja banyak dekat office. Member tak faham, dia terus condemn. Alah bro, kerja office kot, takkan dah penat. Bukan kerja buat bangunan. So, di sini kita akan bezakan. Apa beza kerja buruh buat bangunan dengan orang kerja office? Okey, apa beza fatigue dia? Apa penyebab fatigue? Okey. So untuk kedua-duanya, okey, bila you bekerja fizikal, okey, kerja fizikal, okey, you ambil apa contoh fizikal, angkat barang semua, ada ergonomic factor, susun and so on, you akan ada fatigue fizikal. Okey, tubuh akan menggunakan tenaga yang banyak. Okey, apa sumber tenaga? Dekat makanan. Okey, gula. Okey, you makan apa contoh sahur tadi, makan apa? Sekarang tengah viral, kurma dengan butter. Tengah viral sekarang ni. Kurma butter dengan kacang. So ada gula, ada lemak, kacang ada sedikit protein. So you makan benda tu. Masuk tubuh, masuk badan, dia akan convert sebagai gula dan dia akan masuk sebagai source of energy sebagai ATP. Okey. So bila you makan, okey, bila you makan, so dia akan pergi kepada tubuh dan juga otak. Okey. So tubuh dia akan simpan sumber gula, otak tak simpan. Dia perlukan direct sugar daripada darah. Okey, dia tak store lah. Okey. So bila you dah makan tadi, okey, so pagi blood glucose masih banyak. So otak dapat supply gula yang tinggi. So you alert dah, kerja alert, tak mengantuk. Okey. Dan bila you bekerja, you akan menggunakan ATP, tenaga. Sumber tenaga daripada gula tu. Okey. So ATP daripada gula dekat muscle dan dekat otak. Okey. So dekat muscle you kerja-kerja banyak, okey, ATP keluar, okey, habis dia jadi adenosin. Okey. So bila dah habis semua, you akan start penat. Sama gak dekat kepala. You duduk concentrate dekat komputer, okey, dekat monitor, dekat laptop, you buat kerja. You buat kerja. So otak berfikir. Okey. Faktanya otak kita menggunakan 20% daripada total kalori yang kita makan sehari. Contoh you makan sehari 2000 kalori. So otak sahaja dia ambil 400 kalori daripada total 2000 tu. Balance pergi dekat kaki, apa semua, muscle, hati and so on. Okay, so bila you dah pakai banyak, okay, you fokus, you fikir, you buat kerja, buat proposal, buat report, otak akan proses, okay, akan guna tenaga, dia akan menghasilkan adenosin. Okay, byproduct daripada ATP itulah. Adenosin keluar banyak. Adenosin fungsi dia akan trigger rasa mengantuk. Buat rasa nak tidur. Nak tidur, nak lelap. You akan start rasa dizzy. Sama juga bila you drive. You drive, you kena fokus mata. Otak kena fokus, mental fokus. So, dia akan guna banyak tenaga dekat otak. Dia akan menghasilkan adenosin. Dan dia akan rasa you mengantuk. Okay. So, dia akan efek dekat otak dan juga dekat jantung lah, adenosin yang utama. Okay. So, you dah mengantuk. Kemudian, you ambil kafein. Okay, kopi. Kopi apa fungsi dia? Dalam kopi, energy drink, dia ada kafein. Okay. So, this kafein akan block adenosin punya reseptor dekat otak. Okay. So, you bayangkanlah. Okay. Ya, ibarat you ada pergi toilet. Okay, toilet umum. Ada 10 toilet. Okay. Okay, 10 toilet. Kemudian, adenosin masuk dalam tu, ibarat orang ramai masuk toilet. Okay, ramai masuk toilet, you dah rasa penuh, toilet tu dah penuh, tiba-tiba dia buat maintenance. Okay, kafein masuk, kafein tutup. Okay, so bila kafein tutup, adenosin tak boleh masuk. Okay, dia duduk, dia perhatikan. Okay, so you akan rasa segar. Okay, dia dah block reseptor, so you rasa segar, alert, you boleh drive. You boleh bekerja, tak mengantuk. Tapi dia punya problem dia tak akan stop ataupun tak akan berhentikan
production of new adenosine. Sebab otak masih bekerja, ATP masih digunakan, adenosine masih dihasilkan. So dia akan menumpuk banyak dan tak ada reseptor dia nak pergi sebab kafein dah take over semua. Okey. Untuk kafein, kopi kafein, dia ambil masa setengah jam untuk sampai peak dan dia akan last sampai around 3 to 4 hours. Okay. So contoh you minum kopi tadi sahur pukul 5.30, pukul 6 minum kopi, 6.30 dia dah peak, sugar, pergi kerja, drive so on. Pukul sekarang ni pukul 10. Dia dah 4 jam dia dah start drop. Okay. So bila dia dah drop efek dia pada kafein, adenosine yang berlebihan tadi akan berebut masuk dalam reseptor. Ibarat toilet you ada 10 toilet, 100 orang nak masuk. Okay. Apa jadi? You akan dapat nama dia caffeine crash. You akan terus rasa terlalu mengantuk, terlalu lesu dan you akan boleh terlena, microsleep dan sebagainya. Okay. So apa cara? Cara untuk handle ataupun kurangkan adenosine. Cara paling bagus adalah kena rehat ataupun ambil nap. That's why bila you mengantuk tengah drive, jangan terus ambil kopi, minum kopi. You berhenti RR, ambil nap dalam 10 ke 20 minit. Okay. So nap ni dia akan pergi dekat 2 stage tidur, sleep punya 2 stage tidur. Kemudian you dah bangun daripada tidur, baru minum kopi. Okay, sebab bila you tidur rehat, otak akan rest, kurang guna tenaga, adenosine tu akan di-recycle balik jadi ATP. Okay, this is the research. Okay, data-data daripada research yang menunjukkan kafein dan rehat lebih berkesan compare dengan you just minum kafein sahaja. Okay, so this is how kafein works dekat kita punya otak. Dan untuk kafein kita ada maksimum 400 ke 600 mg yang dibenarkan untuk kita ambil sehari. Okey. So contoh dekat sini, you ambil kopi. Kopi kalau you ambil americano dalam 150 mg. Okey, per serving. You ambil 2 cawan, so 300. Okey. You ambil 3 cawan, dah 400 cukup dah. Okay. You beli air energy drink. Energy drink dia around dalam 50 ke 80. Okay, untuk caffeine intake. So bila you ambil energy drink, you minum, you akan segar. Sebab tu dia ada limit dia. Tak boleh lebih berapa cawan sehari, berapa cup sehari. Okay. Tapi kalau contoh dekat sini, you main gym, you workout, you bersukan, you ambil pre-workout. Okay, pre-workout ni popular lah di kalangan orang-orang gym. So apa kandungan kafein dia? Dia hampir mencecah 300 mg. Okay, so limitnya 400. You dah hampir 90% daripada this one drink. Satu scoop, shake dengan air, minum. Dah almost 90% kafein intake untuk sehari. So kalau you ambil pre-workout, you ambil kafein, you minum kopi sekali, you akan boleh dapat overdose kafein. Okay, jantung laju, palpitation, rasa nak muntah. So dia lebih bahayalah. That's why kena hati-hati. Okay. So kafein adalah sangat popular di kalangan pengguna. Okay. Untuk elakkan mengantuk. Itu satu. Yang kedua, kita ada beberapa lagi. Okay. Apa benda yang digunakan untuk dia tambah energi. Okay. Okay. Dalam sport. So kalau you ada pekerja ke, you sendiri bekerja, you bersukan, you ambil drugs. Okay, drugs untuk improve performance. Okay, kalau siapa yang pernah main gym ke, okay, you join geng-geng sports ke, you akan familiar lah dengan all these drugs. Okay, ada drugs untuk kurus. Okay, beta 2 agonist. This one clenbuterol. Memang popular. So memang popular. And then ada untuk tahan sakit. Okay, anti-inflammation, glucocorticoids. Okay, contoh dexamethasone. Hormon, hormon dan metabolic modulators. Jadi popular, growth hormone, insulin. Okay, yang diorang pakai. Kemudian ada SARMs. Okay, steroid receptor modulator. Diuretik, furosemide. Okay, dipakai oleh bodybuilder untuk kurangkan air dalam badan. Stimulan, ambil ais. Okay, ambil ais untuk improve dia punya alertness. Dan anabolic agent.
Ini steroid, anabolic androgenic steroid lah. Okay, ubat-ubat untuk bodybuilder. So all these drugs, bila dia pakai, dia akan alert. Okay, dia akan bagus. Okay, dia akan segar semua. Okay, dia boleh bekerja 8-9 jam, masuk kerja, balik kerja, terus pergi gym. Okay, terus bersukan. Okay, ada gak yang ambil blood doping, okay, ataupun erythropoietin, dia untuk tambah oksigen. Ni geng-geng yang masuk maraton, cycling, hiking, okay, Ironman, so on lah. So bila dia ambil tu dia akan perform. Tapi bila dia stop cycle, okay, lepas 8 minggu stop cycle, dia akan start rasa fatigue. Dia akan ada efek dekat dia punya performance dan juga untuk kerja sehari-hari. Okay. Okay. Ini data daripada yang latest research. Okay. Manusia, kita semua ni, kita untuk tahap berapa lama you boleh concentrate. Okay. Untuk umur dah atas 18 tahun, okay, umur kita semua ni, kita boleh go up to 1 hour sahaja maksimum. That's why training saya conduct, saya akan limitkan to 1 jam, baru kita akan break. Tak boleh terus 2-3 jam. Kalau you proceed terus 3 jam non-stop, okay, hampir separuh dah tak boleh concentrate. Sebab kita punya otak maksimum 1 hour. Dan untuk yang paling pendek, kita boleh fikir adalah 8 second ataupun 10 second. That's why kalau you perasan, okay, you buka YouTube, okay, ada keluar iklan. So iklan tu hanya 10 second sahaja. Sebab dia tahu otak manusia 10 second boleh fokus. Lepas tu you akan out ataupun you akan skip. Kalau contoh iklan tu 3 minit, you akan tekan skip. Kalau 10 second you akan tak apa, tengoklah kejap 10 second. Okay, that's why untuk marketing dia akan ambil data ni untuk buat video yang pendek dan berkesan. Okay, so manusia semakin lama attention semakin berkurangan. So apa efek terhadap fatigue? Bila you attend training, bekerja, bekerja yang menggunakan otak yang fokus lebih 1 jam, berjam-jam, you akan start rasa penat, mengantuk dan lesu. Okey, tadi just sekelas lalu untuk modul 1. Dia banyak dia punya, nanti dia punya nota banyak lagi. Just untuk brief je lah. Okey. Modul 2, kita cerita pasal sleep physiology. Tidur, okey. Dan juga effects. Okey, kalau kacau circadian cycle. Okey, ketiga causes of fatigue at workplace. Okey. So manusia, kita semua akan ada 2 fasa tidur. Okey. Satu fasa non-rapid eye movement, okay. Yang kedua fasa rapid eye movement, fasa untuk tidur ni, okay. So bila kita dah baring, okay, dah baring semua, you nak lena, kita start dengan fasa 1 dulu. Okay, fasa 1, masuk fasa 2, fasa 3 barulah fasa deep sleep. Okay, bila you ambil nap, contoh you driving. Okay, driving, ambil nap, you akan ambil 10 ke 20 minit. Okay, sebab apa? Sebabnya yang tu adalah fasa yang 1 dan 2 yang mudah untuk dibangunkan. Okay, so mudah untuk wife ke pasangan kejut, bangun, sambung untuk drive. Kalau you sampai nap sampai 1 jam, you akan masuk fasa 3 dan masuk kepada rapid eye movement. Okay, fasa yang keempat lah. So dia akan lebih susah nak bangun. Kalau bangun pun dia akan rasa mamai-mamai. Okay, that's why 10 ke 20 minit sahaja untuk rehat. Okay. So setiap fasa dan stage dia akan ada perubahan dari segi brainwave, okay, jenis-jenis muscle tone, okay, eye movement, okay, pernafasan, dan ada fasa untuk recovery, untuk muscle recover, badan recover, untuk hormon dan so on. Okay. Setiap manusia dia akan go up to 4 ke 6 cycle. Sebab satu cycle dia last around 1.5 jam. Okay, so contoh tidur pukul 12 malam. Okay, 12 malam, kemudian pukul 2 cycle kedua. Pukul 4 cycle ketiga. Itu dia contoh cycle lah. Okay. Tapi kalau contoh you tidur
kena bangun. Okay, kejap anak menangis bangun. Okay, kejap nak pergi toilet bangun. So you baru masuk fasa 2, dah bangun pergi toilet, tidur balik. Okay, nak tidur-tidur tiba handphone bunyi, bangun lagi. So you akan tak dapat deep sleep fasa 3 dan 4. Okay. So bila tak dapat all yang balance fasa tu, you bangun pagi, tubuh rasa penat, tak rasa segar. Pergi kerja rasa lesu, mengantuk lagi. Sebab tak cukup tidur. Walaupun tidur 8 jam, tak dapat yang complete phase, you akan kacau you punya performance waktu siang. Okay. Okay. So this one, berapa lama kita digalakkan tidur, recommendation. Okay. So untuk baby 14 ke 17 jam lah. Untuk kita average dah dewasa, so kita ambil around 7 ke 9 jam. Okay, 7 ke 9 jam. Tapi yang ni bermaksud kena cukup cycle. Kalau 7 jam tidur, dapat 2 cycle, 2 cycle, 2 cycle, you still tak dapat fully recover. Okay. So still akan rasa mengantuk masuk kerja. Okay. That's why kalau you perasan, untuk atlet-atlet yang compete, contoh geng-geng bodybuilder, geng bodybuilder, bila dia akan dia nak kena untuk full recovery, dia akan make sure dia punya sleep dia tu cukup 8 jam. Sebab apa? Setiap fasa ada fungsi dia. Yang ni untuk recovery, muscle recovery, untuk hormon dan sebagainya lah. Okay. Kalau tidur 2 jam, 3 jam, confirm dia tak boleh perform, kacau dia punya aktiviti harian dan sebagainya. Okay. So berapa lama untuk tidur? So kalau untuk nap, power nap, okay, 10 ke 20 minit. Okay, this one dia akan masuk lighter stage. Okay, no rapid eye movement, stage 1 and 2. So easier untuk bangun, bangun pergi kerja atau sambung aktiviti. Okay, contoh sekarang ni bulan puasa, tengah hari, contoh lunch hour you tak makan, you ambil nap 10 ke 20 minit, kemudian pergi sembahyang Zuhur. Dia sambung kerja balik. Okay. Kalau you tidur sampai 90 minit, sejam setengah, this one dia dah complete cycle. So you akan rasalah untuk mimpi dekat rapid movement stage 4, so akan rasa semua. Okay. Okay, next kita sentuh dalam kita punya seminar adalah circadian rhythm. Okay, so yang ni adalah cycle untuk 24 jam. Okay. So kalau circadian rhythm ni dia lebih kepada efek cahaya, light and dark. Okay. Okay. So utama cahaya. Tapi juga dipengaruhi oleh pemakanan, stres, okay, aktiviti fizikal, environmental dan temperature. Okay. So kita sekarang ni spend indoor. Okay. So kita waktu siang ni sekarang ni lah kita spend kurang dekat luar. Okay, luar cahaya dia lebih banyak daripada dalam. Dalam you pakai je lampu biasa, so dia kurang, okay, kurang untuk release all the hormone yang penting lah. Okay. Dan malam, so malam you tidur, you pasang lampu, itu pun mempengaruhi untuk circadian rhythm untuk individu. Okay. So this is dia punya cycle. So dia akan bermain dengan 2 hormon utama. 1 melatonin, 2 kortisol. Okey, melatonin untuk tidur malam, untuk rehat, kortisol untuk pagi, untuk alert. Okey. So kalau nampak dekat cycle sini, so dia ada melatonin start keluar pukul 9 malam. Okey. Dan dia akan start hilang waktu pagi. Okey. 7:30 pagi, 6 pagi lah. Dan dia sangat sensitif dengan cahaya. Kalau you buka lampu pagi, dia akan terus off. So you boleh bangun lah. Okay. Kortisol keluar waktu pagi. Okay, waktu pagi. So you akan alert. Okay, akan alert, akan bangun pagi, akan buat aktiviti yang biasa. Dan dia akan flat waktu malam, untuk bagi you dapat tidur dengan nyenyak. Okay. So apa yang akan mengganggu, okay, cycle circadian ni? 1, exposure terhadap lampu, artificial light at night. Okay. Kedua, makan.
Kenapa makan? Nanti saya cerita. Okey, dia akan mempengaruhi you punya hormon waktu malam. Ketiga, yang paling banyak adalah shift work. Okey, so kerja shift malam. Shift malam, so akan kacau you punya cycle. Okey, keempat akan yang ada faktor adalah jet lag. So you travel, okey, waktu travel, so timing berbeza. Okey, time zone berbeza. So kacau you punya cycle dan akan menyebabkan dia punya end product adalah masalah-masalah penyakit endocrine, metabolic dan cardiovascular disease. Ni antara a few yang common. So nanti kita cerita lebih detail. So apa efek empat-empat ni? Okey, empat ni, okey, apa efek dia? Kenapa dia kacau? Kenapa makan pun kacau you punya cycle? Okey, dan apa strategi dia? Okay, strategi untuk bagi normal ataupun kurangkan efek, okey, gangguan terhadap sekadar cycle tu. Okey, satu, make sure tidur dark night, okey, tidur yang gelap, off semua lampu termasuk handphone semua. Kedua, bangun pagi kena pagi cerah, buka langsir semua cahaya matahari. Ketiga, kurangkan, okey, makanan waktu malam dan restrict makanan untuk waktu active phase. Active phase tu siang lah, waktu you bekerja macam biasa. Dan keempat, melatonin supplement. Okey, untuk yang ni, this one, kita akan cerita lebih detail apa fungsi dia, okey, kenapa guna ni dan apa efek terhadap cycle circadian. Okey. Okey, next, causes fatigue workplace. So kita ada 6. Okey, 6 penyebab utama lah. Work culture, work design, okey, travel commuting, okey, environment, nature of work dan other factors. So kita kupas satu persatu dalam kita punya seminar nanti. Setiap topik ni, okey, apa culture yang akan menyebabkan fatigue, apa design tempat kerja, okey, apa travel and commuting punya details. So dan apa mitigation yang kita boleh buat. Okay. Untuk modul 3. Okay, modul 3, kita akan cerita mengenai efek fatigue terhadap performan kerja dan faktor risiko lifestyle terhadap fatigue. Okay. Satu yang paling utama, okay, untuk fatigue adalah accident, incident and injuries. Ini yang paling common. Okay. Kalau tempat kerja dia akan lebih aware bila dah ada kes-kes terjadi. Contoh, bila tak ada kes-kes insiden tak ada insiden apa-apa jadi, kita akan anggap tak penting fatigue ni sebab tak nampak. Dia benda yang kita tak nampak dengan mata kasar. Bila ada kes, okey, ada insiden, ada letupan ke apa semua, baru kita nak buat apa, all the management system semua, baru nak buat investigation, baru nak buat polisi dan so on. Okay, so yang tu dah terlambat lah, tapi still digalakkan untuk you do something. Okay, bila dah ada something happen lah. Okay, kedua, financial losses. Okay, bila dah ada masalah fatigue, dia akan kacau. Okay, financial company. Ketiga, faktor risiko kesihatan. Dan keempat, productivity. So, 4 ni lah kita bincang nanti. Dan next, kita cerita mengenai apa influence gaya hidup terhadap fatigue. Satu, untuk physical activity. So kalau orang tu memang aktif, terlebih aktif, okey, dia ada 3 tahap. Satu, tak aktif langsung. Memang tak pernah bersukan, tak pernah buat apa-apa, pemalas semua, sedentary lifestyle. Apa efek terhadap tubuh, fatigue. Yang kedua, dia memang ikut guideline. Okey, dia memang aktif, bersukan 3 kali seminggu. Okey, dia buat semua benda. Okey. Yang ketiga, ini overactive. Okey, terlebih aktif. Tiap hari masuk maraton 20 km tiap hari. Okey, setiap hari pergi gym, pagi petang pergi gym. Okey, 2 jam 2 jam. Okey, apa efek terhadap tubuh? Tu pun kita cerita nanti. Yang kedua, nutrition, pemakanan. Okey, apa makanan yang sesuai? Okey, makanan yang akan bantu kurangkan kelesuan. Okey, apa suplemen, vitamins and minerals. Yang ketiga, alcohol and drugs. Okey, efek pengambilan alkohol terhadap tidur, terhadap fatigue dan dadah. Okey, ambil ganja, okey, ambil ais, ambil syabu. Okey, ambil kokain. Apa efek terhadap dia punya tidur.
dan fatigue. Dan last sekali smoking. Okey, adakah smoking menyebabkan fatigue? Okey, apa efek terhadap fatigue? So 4 dia kita cerita nanti dalam seminar kita nanti. Okay, this one just a brief on exercise. So this one daripada guideline, okay, you perlukan at least 150 minit seminggu, okay, ataupun setengah jam sehari selama 5 hari, ataupun 2 hari 70 minit untuk aerobic activity. Aerobik merangkumi jogging, cycling, swimming, running, main bola, futsal, badminton, semualah. Okay. Dan at least 2 hari seminggu untuk muscle strengthening. This one buat apa-apalah, you dah pergi gym ke, main dumbbell ke, calisthenics ke, pumping so on lah. Okay, 2 hari seminggu. So 2 ni okay, minimum. Tapi kalau you over, terlebih, okay, you pergi gym seminggu 7 hari, tak ada rest. Sehari pergi 4 jam. So dia akan lead to overtraining. Apa efek overtraining terhadap hormon? Kita cerita nantilah dengan kita punya seminar nanti. Okay. Okay, so modul 4. Modul 4 ni adalah modul yang kita dah cover daripada awal sampai akhir tadi. Kita akan buat summary. Okay, so you dah belajar pasal physical fatigue, mental fatigue, stress, okay, kemudian sleep physiology, nutrition, cycle. So you akan masuk kepada last sekali, cara untuk buat FRMS ataupun Fatigue Risk Management System. Untuk fatigue measurement, untuk fatigue measurement, kita selalu gunakan questionnaire disebabkan kita so far tak ada yang betul-betul spesifik biomarker untuk fatigue. Tapi you boleh test. For example, kalau you memang contoh fatigue sebabkan oleh stress, you boleh test you punya cortisol level, you check dekat hospital, dekat lab, ataupun ada certain literature cerita you boleh check CRP, okay, untuk inflammation. Okay. Tapi paling mudah kita bagi questionnaire. Satu, kita ada fatigue assessment scale. Kedua, ada fatigue severity scale FSS. So bagi pekerja isi, okay, ataupun isi, dan akan buat scoring lah. Okay. So ada scoring dia. Next kita ada fatigue assessment scale ini. Okay, so ini pun sama, ada scoring dia, cara untuk kira scoring. Okay. Dan yang ketiga, kita akan buat untuk sleep sleepiness scale. Yang ni untuk check adakah you tidur cukup ataupun tak cukup. Okay. So ada a few lagi tools untuk buat measurement. Okay, untuk check stress, you pakai DAS. Okay, you pakai lah SKM 20 ataupun workplace stress punya questionnaire. So untuk bagi you lebih input regarding tempat kerja punya status, okay, tahap tahap kesihatan pekerja. Okay, adakah pekerja tidur cukup ke tak, fatigue ada ke tak, so you boleh nampak gambaran ke situ. Okay, so all this data plus you punya data background tadi daripada kita punya details tadi, kita pergi kepada the last one, fatigue risk management system. This one dia akan cerita mengenai satu PDCA, Plan, Do, Check, Act. Okay. So plan, establish untuk policy. Okay. Do, implement the process. Check, monitor and measure process. Okay. Dan act, you buat take improvement lah. Okay. Continuous improvement. Okay. Untuk plan. So first you buat policy. Okay. So buat principle untuk manage fatigues. So this one perlu ada komitmen daripada top to bottom, daripada eksekutif, daripada big boss sampai bawah. Okay. So kena cerita pasal safety culture, okay. Dan kena cerita pasal fatigue risk yang ada. Dan you perlu faham you punya nature of business. Okay. Contoh you bagian apa? Kesihatan. Okay. Bagian apa? Bagian apa? Logistik. Okay. So you kena tahu, okay, staffing, okay, resourcing, worker demographic, okay, berapa ramai semua, okay, and then apa, adakah foreigner, local, okay, dan punya culture diorang, okay, occupation stream, location, nature of service, okay, and then work environment sampailah kepada experience soalan. So you kena tahu semua tu sebelum you buat polisi untuk fatigue risk management system, okay.
Then next kena faham apa the need of sleep. Okay, tadi cerita pasal tidur, sleep recovery, sleep debt, okay, sleep cycle, shift work, workload, okay, sampailah kepada stressor. Okay, dah tahu sumber ni, all this basic thing, you dah buat polisi. So you akan masuk ke second part untuk do, you akan buat fatigue risk management process. Ni kita akan masuk kepada step hazard identification, okay, identification hazard, risk assessment, mitigation, dan control. Okay. So kita akan guna predictive, proactive, reactive. Okay, predictive. Okay, previous knowledge and experience. Okay. So you just based on you dapat data tadi pasal shift work, pasal staffing semua, you kena buat predictive. Kedua, proaktif. Proaktif ni buat self-reported fatigue list, fatigue survey, ke on time, actual time punya planning, okay. And then sleep monitoring, you bagi survey dekat staff, dan reaktif. Bila dah ada kes jadi, you buat reaktif punya risk mitigation. Okay. Check. Okay, check termasuk yang ketiga. So safety assurance processes. Okay, so you kena make sure untuk you dah buat semua program tu, dah buat semua all this hazard education semua. So you akan kena buat evaluation. Okay, check that FRS is functioning, okay, dah meet objective, okay, meeting requirement, dan identify dekat mana nak perlu improvement. Okay, okay, and then last kali kita akan masuk kepada untuk promotion proses. Okay, training, information, instruction, terus training dan sebagainya lah. So kita akan cerita nanti, kita akan bagi details, contoh-contoh. Okay, contoh 4 ni lah. 4 this one, all this 4 punya FRMS. Okay, apa contoh polisi yang ada, okay, contoh hazard, okay, contoh action, okay, contoh training, saya akan bagi nanti details dia punya dalam kita punya training nantilah. Okay. So daripada awal kita dah akan cover daripada basic fatigue, okay, sampailah ke last kali. You dah tahu basic, you akan buat the FRMS. Okay. Okay. So this is basically all the training, okay, all the tools yang kita cerita dan auto training itu nanti. So dari segi untuk training ni kita lebih kepada tempat kerja dan juga kita open kepada orang ramai. Sebab apa? Fatigue ni adalah isu-isu yang common atau yang banyak terjadi, dan kita tak kira you kerja sendiri ke, you kerja company ke, you still akan hadap fatigue ni. Okay, untuk you driving, okay, untuk you tengah buat kerja kat rumah, okay, duduk depan laptop, depan komputer, you kerja manual, okay, you buat angkat barang semua, still akan hadapi fatigue. So apa nak kena buat dari segi pemakanan, tidur, okay, semua tu kita akan cerita nanti lebih detail during our seminar this last month lah. Okay. So saya open session untuk Q&A session, sesi soalan. Okay, kejap . Okay, this is our seminar for last month, this month lah. Okay, ada soalan nak tanya, boleh tanya dalam chat box. Satu soalan dalam ni. Okay, bulan puasa nak kurangkan gula, adakah kopi sesuai? Okay, bulan puasa. So bulan puasa kita memang dah akan kurang. Okay, kurang dapat sugar intake kita kurang lah, tak banyak. Okay. So bila you, kalau you apa ni ganti dengan kopi, so basically coffee is caffeine. Okay. Bila kopi dengan gula, you akan dapat caffeine plus sugar. Okay, so caffeine dengan gula akan masuk dalam tubuh. So gula akan jadi tenaga, caffeine pun akan bagi you alert. Okay, caffeine, satu fungsi caffeine adalah dekat increase cortisol. That's why bila you mengantuk, you ambil caffeine, you akan rasa alert sebab cortisol akan naik. Okay, jantung akan lagi yang semua. So kalau you kurangkan gula, so you akan berisiko untuk dapat kurang energi. Okay, gula ni banyak jenis.
Ada simple sugar, complex sugar. Okay, so ya kalau you masukkan gula pasir tu nak kurangkan tak apalah. Kalau you nak kurangkan nasi semua, so kalau you terlalu diet bawah daripada you punya minimum requirement kalori. Contoh you punya BMR 1500. You 1500 kalori, you makan 1000 sahaja sehari. Dengan alasan nak kurus. Okay. So dia akan kacau you punya body function. Mungkin the first 1 to 2 days ada masalah. Okay, so you boleh rasa okey, badan ringan. Lepas seminggu, tubuh akan ada problem. You akan start rasa lesu, fatigue, okay, kurang tenaga, mudah sakit. Okay, so basically nak kurangkan gula, ikut gula apa, contoh gula. Kemudian, adakah you dah cukup you punya kalori intake? Contoh ada orang dia nak kurangkan gula, dia ganti dengan makan benda lain, protein. Protein dengan fat, semua untuk yang ikut keto diet. Okay, ada orang dia makan protein saja. So tu ada ikut individu lah. Tapi kalau ikut saya bulan puasa ni, kalau you just you nak bagi function, sahur kena ada gula. Kalau tak confirm you akan mengantuk waktu bekerja. Okay. Pagi-pagi dapat sunrise. Yes. Pagi-pagi sunrise 8 ke 9 pagi. This one untuk bagi you vitamin. Okay, vitamin D. Okay. So sunrise waktu pagi bagus untuk tulang. Okay, antioksidan dan tulang. Tapi kalau dah tengah hari tak baguslah, dia lebih panas. Okay. So that's why kalau you perasan orang dulu-dulu zaman atuk nenek kita, mereka kerja waktu pagi. Okay, waktu pagi, lepas subuh masuk kerja, tengah hari dah balik dah. Okay, so dia expose dengan sunrise waktu pagi. Dia lebih tulang dia lebih kuat. Okay. Adalah macam mana nak untuk semua pakai site. Okay. So fatigue untuk pekerja. Okay, fatigue untuk pekerja. Selalunya kalau untuk yang kerja shift, okay, ataupun apa ni, dia ada banyak travel, okay. So satu kena make sure sleep tu cukup. Okay, tidur yang cukup. So dia punya environment, saya cerita pasal tidur yang cukup. Yang kedua, bila kena travel lah, kena travel, contoh travel jauh. Contoh macam daripada belah-belah utara lah. Okay, Penang, travel ke Melaka, JP atau Negeri Sembilan. So kita akan galakkan, okay, pekerja dia kena ada checkpoint dia kena rehat. Dia tak boleh drive straight daripada Penang sampai Melaka non-stop. So you bagi dekat polisi, okay, dekat arahan, okay, pada Penang, okay, dekat Tapah dia berhenti. Dan dia kena check, dia kena inform dekat, dia kena bagi live location ke, check in ke dekat PIC. Lepas Tapah, dekat Seremban kena berhenti. Untuk make sure dia ada rest. So berhenti dalam setengah jam, okay, and then sambung balik. Okay, itu contohlah, contoh ataupun bagi live location. Okay, itu satu. Kemudian bila apa ni, emergency case esok kena pakai. So kalau yang kes-kes untuk emergency case ni, ini pun samalah. So seeloknya memang kita tak galakkan bila dia bekerja malam, dia kerja malam sambung siang, sambung malam balik, tak digalakkan. So you kena bagi data dekat majikan employer. So kalau boleh yang malam tu, bila dia masuk malam, esok tu dia kena masuk malam lagi. Okay, dia lusa, dia at least 3 hari, dia kena 3 hari malam, kemudian dia kena rest. Rest, baru tukar shift siang. Okay, waktu rest pun adalah cara dia lah, nak tidur macam mana, kena elakkan apa semua. So nak bagi badan dia recover. Kalau mungkin one off tak ada masalah, contoh seminggu sekali atau sebulan sekali. Tapi kalau every day, pagi kena masuk emergency case, and then tengah malam emergency case, pagi pergi kerja balik, akan confirm kacau dia punya circadian cycle, confirm akan kena fatigue. Okay. 2, kena pagi bahaya untuk driving. Okay, this one based on cycle daripada circadian cycle 24 jam. Sebab apa? Waktu malam, okay, lepas pukul 9 malam sampai pagi tu, tubuh kita dah set untuk kurang energi, untuk off kita punya active phase, untuk berehat.
Okey, waktu siang tubuh dah set untuk bekerja, hormon semua tinggi untuk bekerja, alert, utilize glukos, gula banyak semua. Malam you akan memang dah set untuk rehat. So bila you kerja malam, okay, driving waktu jalan long distance, so dia akan tukar malam jadi active phase. Okay, kalau dia malam active phase, so dia akan kacau hormon-hormon waktu malam tu, growth hormon, testosteron semualah. So dia tak boleh fully utilize atau fully dikeluarkan. So tubuh akan lebih penat. Dan malam memang akan lebih mengantuk lah. Okay. Cumanya kalau memang terpaksa travel waktu malam, kena make sure tu tadilah dia kena ada rest dia. Okay, berapa jam dekat mana dia kena rest. So itu management bulan puasa. Bulan puasa, kalau saya lah, okay, kalau tip dari saya, sahur memang kena makan yang seimbang. Ada protein, ada karbo, ada lemak. Okay. So untuk gula, simple sugar, okay, gula simple. So yang tu kalau nak stop tak ada masalah. Tapi untuk complex carb macam nasi, apa, ubi-ubian, oat semua tu, tu perlu ada untuk slow release. So you akan ada continuous punya sugar dekat tubuh, dekat otak. Okay. So bagi kalau saya sebab tak, semua orang tak sama. Kalau saya sahur, saya akan wajib ada protein, karbo dengan lemak sedikit, dan saya akan minum kopi. Saya memang kuat minum kopi, kafein. Tapi ada orang tak boleh. Kalau dia minum kafein, dia akan jadi haus. Okay, saya minum kafein, so saya akan segar lah siang tu. Okay, cumanya at least balance diet dia akan bantu untuk kurangkan fatigue. Tapi nanti dia ceritalah ada a few supplement. Tu suplemen tu kalau you tak cukup dapat nutrien, tak cukup, contoh makan pun sayur tak makan, buah tak makan, so you perlu ambil suplemen untuk bagi tenaga. Okay. Road accident, yes. Sebab malam tu memang kita punya tubuh memang dah set. So 3 ke 6 pagi road accident memang betul lah. Sebab dia dah kacau you punya circadian cycle. So malam tu dia dah memang hormon tu dah haywire, dah berterabur. Walaupun you cakap you dah macam bawah tadi soalan ni, 1 bulan shift malam, memang akan kacau. Okay? Akan kacau. Untuk fatigue ni dia bergantung. Okay, ada orang dia boleh, sebab selalu orang shift malam ni, kalau dia dah biasa dia suka shift malam terusan. Okay, shift malam non stop. So dia akan rasa macam best. Tapi bila sekali dia ubah, okay, ubah masuk shift siang, dia akan berterabur lagi badan. Dia akan start rasa macam tak larat, dah badan dah rasa nak demam, penat sebagainya. Dia memang efek dia punya circadian rhythm. Okay, hormon tu akan ada yang terganggu. So start dapat ada masalah-masalah lain. Ada contoh tadi masalah, selalunya yang paling latest, ada research mengatakan kalau you expose dengan lampu waktu malam, dia akan increase untuk dapat masalah kencing manis, diabetes. Sebab ada dia punya mekanisme dia lah. Okay, dia akan increase risiko dapat glucose tolerance dekat tubuh kita. Okay. Okay, ada soalan lain? Ada soalan boleh tanya lagi kat chat box kalau ada pun nak tanya lagi. Kalau you nak lebih details untuk training ni, so you boleh contact dekat ni lah, dekat PICM Source. So nanti dalam untuk 26 Mac ni kita punya training. So kita cerita lebih detail. Saya kata dulu ada beberapa contoh dah tadi macam apa contoh suplemen, okay, and then apa fungsi tidur tu. So macam mana efek kalau you tak apa ni, tak tidur malam, apa hormon yang terganggu. Okay, adakah you tak tidur malam tu dia akan efek you punya kencing manis, darah tinggi, okay, menyebabkan kanser semua tu. Dia ada research ke. Okay. Dan memang kalau orang yang dia malam dia bekerja, so dia akan, kalau you perasan dah, dia akan mudah sakit kalau dia tak cukup rehat. Kedua, tak cukup nutrien. Okay. Dan ada a few research mengatakan yang selalu kerja malam ni dia berisiko dapat masalah obesity. Pada kacau dia punya hormon-hormon dan juga dia punya diet. Okay. Dia makan waktu yang bukan active phase. Dia makan waktu malam. Malam waktu rehat, tapi
dia makan banyak sebab dia bekerja. So dia punya hormon yang dikeluarkan tu tak seimbang. Okey. Okey, soalan lain sebelum kita akhiri sesi kita pagi ni. Nak type boleh, nak tulis dalam chat box pun boleh. Okey, kalau tak ada, thank you kepada semua yang dah join sesi short session kita untuk hari ini. So, anything kalau untuk you nak buat training dekat tempat kerja ke, regarding fatigue, boleh contact dekat AmSource. And then kalau you nak lebih details, boleh join the session. Okay, for this 26 March lah, untuk 2 minggu lagi. Okey, terima kasih semua. Okey, selamat berpuasa. So, at least you dapat sedikit info regarding how to manage your fatigue, cara untuk kurangkan fatigue. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Waalaikumsalam. Terima kasih, Doktor.